Buat Bunda, jangan lupa klik tombol subscribe dan loncengnya ya. Dan klik tombol like-nya jika Bunda suka dengan video ini. Terima kasih. Sik.